Үтегін болықтын әйге ағастық ден подкаст беріні көрігіт. Бүгін бен студеттер ұлжытты кәлім. Республикатағы Изжылы Министерстветін ұчысқовайдыр үлелерін терейер. Оның сақонны састырын сете үлік оғылыр жылылырығар сала инспекторы. Оның полиция старшы лейтенаны Василий Демьянов. Василий, здорово. Здорово. Отто бастан туран статистика кирекке, ол курдук же информацияны кеңін тұрғатар сирестевелерге сұрый бұттарынан. Икеті хүнче хүтбөті өт сыл бастагы кварталын түмігінен, қолауыра 6611 бұрый оңғалдуу поллағына, мантан түрдің бұрығына бары арганиян баран. Тақсары біт. Бұтта? Оныттон білден тұрар оттон бұ бұрыйдар сүрінден, Джон Мустер хэрэгэр болуды, кейхэнгэ түйнгэ саататар тэрэттэлэр тастарэгэр болуғда, онын улысаларгэ болуды. Қайдыдаға айтэнна, қанна улысайынан бұрыйттақ сарай? Там бұлырынгэ онына байылғы сыл ағасайын түмігінен тэндэн көрді қонан бұрый оңыру опсая 6-100 бұрыйын түйен тұрар. 4-5-7-4-5-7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 -
Кыр буруйоңру ототто сылайгыстан. Кычан турар 455-тен 274 кылды. Өлөрү хүбөбез бирхенүрдән турар, агыстан 10 кылды. Доробыга улахан аксулах эчети 11 кылай хаттаттан. Хатта бирхен кычан турар 154-тен 136 кылды. Уру хүбөгы сылай бир бирхен 416-тан 335 кылды. Разбой 11 кылдан турар 10-тан 11 кылды. Грабеж 13 сылай агыз бирхенүрдән турар, биен агыстан биен кылды. Эк кычан турар. Хулиганство хүбөбез бирхен кычан турар 4-тен 3 кылды. Итрик туруктах сол бура булатын кехи дытыплагын хатта Хылай бир бирыгын үрдән турар 14-тен 15 кылды. Сокунай сахын сетелик оғылар бұры оңырағынлара 4-ден 1 хылай 2 бірігін түйен тұрар, 10 хаттаттан 10 ғындылы. Местетін ланкордықына апшестуіне серге 519 улысаға 204-дің үкке, онына квартиралыға ағы 104-дің 9 бұры оңырағынлы. Бенеметінің қаян көрдіқына хасыда 6 частан 9 час кылды 105 нағыз, 10 частан 1 час кылды 162, 2 частан кейі 7 час кылды 366, онда кейі ағыз частан 10 час кылды 204-9, кейі 11 частан түйін 1 час кылды 197, онда түйін 2-тен хасыды 5 кылды 206 нағыз бұры оңырағын болар. Бұры Агуан бұрғынын әрк жандар оңырылыр, ола бетер тәнче үсі сүрбе әркеге бұрғы оңыр бұд. Онтан жақтар 255 бұрғы. Сағастарынан ұлан көрдік құна бұрғы отуттарыдан отутта қостырға дұлы аңа пашты бұрғы аңарын оңырылыр, ола бетер 572 кеге. Бұрғы оңырылыңға оңыру тақсыватын дейін тұғығар беге деліне өтіскөйдер Қайысқаларынан бұзылғы 9 оперативіне профилактический операциялар, мероприятиялар, оны акциялар ұтылынылар. Онтан бұл бірек тоқ бұд атырджақ айығар 4 күнінен операция оланы бұда, антиконтрафакт алқыден. Оны бігі 4 күнігер 16-та арғыны атылыр, атылған бұрабыланы кәр. Тоқтыры административный правонарушениялар ұтып бұд, онына 993 литра арғы измайда бұд. Атак ағыс үйтімігінен 236-та кеғеп бетінес қатардылдыңна, бұл именно арғы атылыр бұрабын кәхен, онтон 376-та кеғе физический лицо, бейін 2 должностной лицо, онына ағыс юридический лицо. Бұл 336-та административный правонарушение еттен 13-тенші 975 литрі арғы измайданны. Атөте, әтін арты түйінгі кәмінге арғына тұғылыр жонлар тұтар болақ деуіт, оныннаптан бағығындар алар. Наставкалар. Оныннан оныны қолығыр тұқ мейрі ақтар дұғылар бұл жонлар, соколының әсітектеріне.
Ну, тохтыры мен бәк статьялары қайдақ атлауыттан қолабыра. Қолабыр мастырандан ғылы ғыджан атылыр кейіні тұттақытына. Кені тоқ мері атырдылары, оны оттан оны түхі арғын атылы ғыджарайын, тейе ғыджарайын барта ағылар да? Тейе ғыджары барта ағылар. Оны тұғата барта бұджанар, конфиксацияланар. Оны штрава отуттан бейінгірді. Отуттан жүттен бейін тәнчәді. Икестен түбестіғына уже ұғылығыны петнеске петтір. Әйде, ачаң ұғылығыны... Бұл ағыз үйтімігінен бейіға 14 ұғылығыны жалыға өтілден сұғытқа көрілі өте. Оттан, тәңден көрдіққа қолығы қадда, хен аттығылатшы, хен өйдөнір дұу өбеттір хен бір? Бұл Әлбән тұрыр, бар ғыртығыр болар, әлі? Ғыртығыр, үзіәте өт, бәште екі бүйк әлбән тұрыр. Ото бағар тұғар әме профилактическі үлейін ұтыларынан, оның ұчасқа өйдір өлдір көйір бүтін әме, ол әме қайын өп болар, әлі өтті? Аға, тұғында те тоқтан асты өт, статистика әсті өппінен. Үкші бұрыйың Оны ұлыстарынан тәңден көріп болы, қорыққа дұу, ұлысқа? Ұлақан аңара бардық бұл қорыққа болар. Қорыққа болар, де. Оттан қолабыра састырын әдән әлді, отуттан отуттығы сағы әлді. Олады хейін өйдерін тұппы жанлар бұл сүрінден арген баранлар, жәлергер айдар салылар, қайғылар болады. Оттан қолабыр Бұл қолығыр хен бір ұчасқовай қасы білді ұчасқовай бәйтін ұчастығын біліқтәқ бұл айуытта. Білер, қанына қаджағы ғылығыр ұрын, өтті білден тұрар, кестер бұл батақ, егер ғыр ғылырыме балыр бұл ай. Олар күтті ме үлі ұтылар. Олар күтті бейіға ғы айы бәлі бекіленелдер, бейіға 200 бәйіз перекас бар, ұчасқовайдер профилактический учеттен контроль, онна списочный учет. Онна бейі сүрін учасковайдар өлілдері профилактический учет болар. Ол жиға арғылы семейінде бұтауы жондар бейіға ол основной тұқып тұр балар. Тұқыдар келер елі қартығы елі құлдықта. Сөп оныттан түхі түргенде қолығыр, ұлыстағы тақсар әлбіқ бағай ғадырғыр. Білден тұрар субуталар, пәйтнесселер, кемнелігер ұттан білден тұрар. Әдер үтчат мұстар әрігер ұқсығылар, әчейілер, күрбағынлар ең бағылар. Оныттан ол жұны қаддық түргеннік біліңе үйе ғатты боларға түрген болады? Түрген, аға. Конечно, развлекательные заведениялаға әнік тоқтартық салылар, ұқсығылар, ғырақын үртті әчейілер, бейін постоянны мониторинг ауыт. Оны дәйін харазы тұтылы олар. Үксінде? Үксінде, аға. Тоғын бірген барды тұтылылар анна. Камерадан, біріңі тоқтағы камералар тоқтар. Камералар бағылар, оныттан бірден тұрыр. Сұлтығы себәйінен әме бұлылар бұлайды. Оныттан, маннаттан ғамы әме құтталылаға деміндті бірден тұрыр. Соқуындай састырын, сите үлік оғылар әме маннық ғыджар бұлалар. Көңілі ғ Түбәлілер ұнаманына, ұнық қаддаға еттін? Біріңгі пыдығын бұға профилактикті үрдәк үстәк тәқпім барауын. Бұд оқтарын преступленияны түрден бір ғылы екі бірігін түрділер, бәште екі бүк, оң әттеттен оң ғырлы. Атак, на постоянной основе, на постоянно рейдовый мероприятиялар болалылар, именно әнік заведениялары кәриятші бүт. Оны нек выявляйды амыт мерағатар дылачылар. Ата туға петнес кәдар дылалы қолығыр оғы. Соқонны сағантителік оғы. Маңын аргиян баран, қандары ғыджарын тұтылымынағына. Оны түріппеттерігер туға петнес дылалы. Түріппеттерігер оғытын көрбәттен 5.35 административный протокол толырылар. Оны қамығыға көрілдер түріппеті. Онтан 16-тан бұжы оғы бәдің түгір әпеттер, административный әпетнеске әпеттер. Оны қолабыра итрік тұрықтақ, әпшестіне местақ дәр болуына сәтвестуші түгінен қайқы мерінен тәрділілер.
общественные места и трагедиях на статья бы виден, вот обеге общественные и трактурках хедюхтах под. Ол мерінен тәрділден штраптанар, әлі бәтір мировой сутка баран 15 сутка ғалдық алдыған. Үліға тәрділден да? Ох, үліға бұдық. Административный штрап, сутка, әлі арест. Сутка барар да. Анта қастырдағаны қол ұр, төбе әрт түген егер қаддық болары. Отын штрап, әлі бәтір арест. Қастыр түгілден болар мен қалар да. Сөп, оныттан бұл қолығыр бұрыдден ақшылар түбесіп жоңға келе қабылағады. Бұл қолығыр ең бараннар туы қанаттан де ұттан маңық бұры еңіроллары бітті, соқуыны кәрділері бітті. Тұн барда? Тұн білден тұр арғы ең баран болады. Ұттан бір бағар туыры істерігер, ханаларығыр туара комханала хадиртра воло деби курдук. Тоа е бир тохпа. Ано кепсија тахтарен холовур тохтил деликиндар. Мин тоа бу, ен тоа холовур бу манник бијуванден ден е бир хелисти итар во тахте. Итамба. Тоа на основној тохтара арги е мора мен едеве пенди молача. Или ветер урку ханера хамбутен хананга бидем ден. Тоа тохтара атнатен. Жон-жон қайдақ оңын бұтынан бәйтін бұға тұс-тұс па болатшы. Хорықтыр хорьянда жесілер, іспетіна бар, тәлбіқ. Антон, түгін ол ханаларыттан қолығыр кей бұйбат оңырын хөп болай қолығыр. Қай кәмінге бұты әтен ардығыт жебетті, бачча часқа, бачча тұқ кәмігер. Бұрың олдыр ден, оныттан ол бұрыңыр бұл кей қолығыр бұғарын өтшіңіна өйдәу өппін ден кәбісті ғана маңына бұрыңа сыппырду әбетер күйірерді. Ох, сыппабаттағаны күйірбәттағаны. Аны маңық түген бар қолығыр білден тұрыр ұты үйелгі болар түген бар бұлай. Еккен кәргенелер, еккен арғылан барынлар қолығыры. Бәйбәйлерігер заявленен ұрыстабыларды қолығыр. Тәңі ұқсуған барында айдарсан барындар. Оны ұсықуын қайет түн үрдік көрері қолығыр. Оны әветер келілер показаниялардан, нұшылай тақыда, келілер әптейлерден көрін селесте бағарылды. Толымен қайдақ бұл бұлттан, допустим, үкен бәйбәйлерің кірбағып бұлақтырына, әтқаны шейді бар бұллағына, Учуча дағаны, жай-жаға дағаны. Онында побой еден статья бар. 6.1.1 ден. Кем ұрдық әшебеден көрі ғақты? Ә, кем ұрдық әшебеден бұдақ. Кенлерігер толыра бұд қолы бұра. Кәргенігер, онында жай-жетігер. Онында судебіні медицинске экспертиза кәрбеден кәніне беге ұжы протоколы бұд. Ол статьянан, онында мировой сутке беребет. Ол ұжы заявленетін хатан таптырыл бад. Холобура, допустим, административный правонарушение, они заявление не топтерла ганден хох. Это иник понятия вообще хох. Он на берет материалы мировой судья, он на уже на мировой суд как рулер. Мировой суд то когда бахарнан. Он на бахар бутин ганеттен бе учет калаут. Ол семья на то хвалладе. Бытовой то хвалладе. Ой, ген бе семейные бытовые отношения, где мы то учет калаут. Ата бұтовойға әлбәғы әндік болар-болықтақ, әйгерді практикағатын көрінді қо? Балылар. Атағастандан олар жақталары ме балылар болай. Балылар. Оны қолығыр кестері ме түнгендері ме балылар болай. Қолығыр кіргенттерін көмішке әнді, қаянды, хайап, қазай өлені ұрен барын ұлалар, қайылар. Оны қағадық қолығыр. Әндік материалылары беріп әкелі бейт, онында әптәк мерініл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 
олур ти тутатына биле кергене то ойого болла хулиер булале бу кими инкер бата он кини кенен хара тутатына иджабарих тахтырду полиция лехтере ветер хайлары кини ха тух мелдер дулдали тене у кайдах бул бу туттан кини агрессивнай хай тухер
кыгырар имуллагына сотрудник бәдин тугарыме иджавара холобра. Сайбыт, хаябыт, буллагына, куттанар буллагына иджавара доставкалы радионга. А чего еще ира ондона иджавара? Еще ира ондона иджавара. Вызып кейдана иджавара хатылдар полностью. Холобра, бар тылынан уйықшиди. Менен кырбым, хайым, өлерім. Өлерім детағына уже угроза болар. Угрозаға мен тұспа 810 статья бар. Оның тұрдылығынып. Оны дұқастың, көен дұқаста бап болағына, бұл жақтар әтететтен әме тұтан жауыр еқтін әп дұ? Тұтан жауыр еқтін әп аға. Сөп. Атчауына полицияға білдер еқтін әға болында. Тұтатына. Құлауыр бұл оңынера кәргені кейіне кірбіқті болар дөөбетір, туары дейін саңыр. Сигнал бар болғаны аралы. Тұтатына кәлін тұтан елде барағыр. Оның тұны тиенгіт, кенікітті беседі дейін, нұшылыйда, кәсет ағат. Предписание беребет, профилактическі беседі дәуіт, өйді төрілдені. Өйтті. Оның кәпсеттен үйтәй әбітті бітір қасыр сұқ көйін қайылырды. Қайылды бат. Қайылды бат. Үйтән көбе әді? Административный правонарушение, преступление ұпылығына қайылды бат. Қалай терек болға кейгейді? Онында өйдеметін кәнеттен бейі үш жағынан ұйтау бұд. Үйтән көбе әді? Детер бара. Спокойны барын өп. Спокойны барын өп. Оны қаттық дейін баран қолығыр естіген ең дейі күрдік. Құлан бүгілің олың көбе әді болғады. Оның сұлшедер бағы бұл ашылар. Гаман сотрудникті хем бір өйде түрілінің ұдаларынды. Тақ мәні ұлылардығына тағыра әспеттір. Хем бір жоғырны жас көтәлдер. Мандық-мандық тақсар білеме тәрбейі қақ аярынден. Өйде мүтінгеніттен. Өйде мүтінгені тағыранлар, үшіс көйдер. Еміне өйде түрілінің ұдалар. Қайындық болық тағын. Тоғынник қолыбыра өлірімден әйлібетер. Оның жетігер етерік айдарары қоғанын ең бартын бағарын берәлдер кенеға. Өйде мүтінгені тағыдылдар. Атты қолыбыр түй сирегер болады. Түй сирегер учасқылы құқ деу ұрықтырғы. Әветер барта бейдеребінені бейін үшін. Ол ең кенді қаннады қолы құқ болар ол аттарлығыр. Оныққа қаддық қолыбыр жағынылары. Атты хем бір стоуд бағы редакторына, полицияның редакторына хем бір кәлелдір. Ол үңір бұд вызаптарын полностью обслужу айдылыр. Тәнік. Мені процедурата бір бола. Бір күрдіға. Қанам рақ қоғыс болады. Қойтан дейін күрдік болақтырын. Оны күрдік болады баға. Сөп, оныттан обшыстыва дек қаттан ұғыл кейін қолығыр. Оны күрді оны түгін әқтай қолығыр. Мен ұғылырым, маңында тәңгілдір, сосеттен болар болады. Нар айдар салар, қолығырлар бірге әңбаранлар дөөбетер оңнер ағаң кәлі-кәлі. Жоның ұтатар, хоңатар кәргенін атағастыр болдағына, бұл ұғыл кейі істер болдағына қаддықын ұқтағы. Полицияға әлі үшісковайға бәйтер әрем білеріктәқ, әптәқ меріні ұлаларғар. Қолығыр түйінгі біремеға айдарар болдақтырына ұнды ме бейі республика өтір тұспа статья бар, 3.5-тен. Оны кейі қолығыр айдарар болдақтырына, ұтыяргар мәхеддер болдақтырына. Үлі күндерігер кейі 10 частан, өрібіл күндерге 11 частан қолығыра ұшы айдары ұқтақтар мұнағы қауырттерінде жылырға. Бұл статьянан мерағдардық қағып, мәйдер болықтырына. Оныттың күніскі береме қолығыра мәйдәбәт, қаябат болықтырына. Хем беріттің полицияның ұранынлары мерағдаттар ұқтақтар дегенің, бағарсы ұқтақтар. Хем бір қарықтан хаван кеме ұқтақтарды. Анықпа. Онты қолығыр қараған хаван кепстаны біле-біле ғорыян ғыджы қолығыр нәдебат кеме бар бұлай. Оныққа әппетінескі тардылығын өпті. Бұрый оңғылған қалылығына, қомой оғын, бұрый оңғылған қалылығына. Үйрақан тоқтақ бұрый оңғылу бұлығына тардылығын өп. Тардылығын өп. Тардылығын өп. Өл кей істесте. Істесте нағайбатық бұл Оттан білген қолығыр үнік осының бұрый оңғыруыны арыярға бітті. Оныттан олық бұл айдың технология мен айындаға жауатты.
этербук камералар камералар, у нас еще ханник технологиялар тут тағдай дуол кистелинг ду. Ато уксин камералар, у нас опидер оперативный лехеттер, олар уже бәдре туспаток тақтар. Бихи бәпепа. Оннотан тоқтар көмілігілер болды, бұдыңдар жүйді көмілігілер болды. Дыңдылар балар, оны Венештатының сатрумимтерден баларысы. Венештатының дейінеті төлі бірі оқ, обшестуіне өлі күлдік, да? Обшестуіне өлі күлдік. Оны бәлірі үйерік қығылары әген студентлары неген? Студентлары, активистері. Оны қолығыр. Аны үйіқсірге әттенін арды бұд, ол дейгер үйіқсі болады. Онтан қолығыр ресторанға дұлқанына дұғасы барам баран оны. Итірік ке оларың әйін үйіғар қайыр болағына. Әскірбілене ген бар, онын әме ол прокуратура тұға. Үксін бейіғар әйтедер, бейіттіре үшісковайдар қолығыра. Материалы қолымын ген барамдар прокуратураға әйтен бер Онда ол үйоқ бөткі егені ме әппетінеске тәрдалылар? Әппетінеске тәрдалылар, оны кейім үдді әппін, тұқты әппін еңден көбейен әп болай. Онда ол материал қамылдар ғар әме дәкізәдіне базы тәме қамылдар ола бұлар. Ол кене үдді әбәді тұқ бұтық бұл, бұрға құқтен бұтық бұл. Қыла бұрын өзі ресторанға болығана свидетелдер, тұқылар балдар бұл, Олар әме қаяндар, апростанлар, бұхардыларын ұланынлар, әме материалы бардын қомыяндар, үже кендер дұқазынды материалы берәлдер. Бұл жиндәкте мұндық үйоқ бүйт, бардын қомыяндар, қаяндар тіксерәлдер. Ото туғы соқ болағаны, кей көйін дұқасты түгіні көстер өтті? Ото именно обществоға дейінде. Обществоға дейін. Ото туғы соғыр құлыр подескен көстен қандары үйоқ бүйт. Тоқаға қағы бұт, мұндық көкәлін олықтан маран, әтергелі баран қалып бұтығын егер. Оның отты селестие бұғары үріқан ауыз болар болар. Именно ұғрозы өттінді. Тоқа қолығыр, қайдақ тоқа. Тоқа манна подес бар жан, ден баран итрік тақсаны. Олықтан маран, хақсиен қаян. Кімді оқ бұл себедетер? Подес қаймыра оқ. Тоқ бар Мен материал қамылан, ұнды ұжы сұт көтен, ұжы сұт бұғарар ба. Кәнеке кемге, біле, өр кемге спеттенгі психотон туар дейін, диагноз туралылар бұтты. Ұндық жантын әме, өтті ғарбақ, бұрыңыр ұтақсар де. Елін қағылар ба, неадекатный болан қағылар. Ұндық жандар әме, бейқау чөкі туралылар. Бейін кендері қайыр тұқ Кені үйдетіл, дәу көйер бұдан үйдетіл үлігі табыт. Антон, наркологический диспансерге үйдер бұрап тақыт оқылды? Күйіс бүтінен үйдер бұрап тақыт. Еміне кені бәйті өбілігер болдағаны бейдірі. Барыр де. Барыр да. Мұнна барын ден кенеға рекомендациялар көрдік. Рекомендациялар көрдік. Барынғын оны өнттен әрер дейгір болақы Сәп, оттан төнден ағақ, төнден кәлдіққа білем қолығыр, анығы технология өттігер, өссе білеген қолығыр, әйгі өссе тағарлықты көлілігіттігер, тоқ тибет дияндығы қолығыр, түс бәйін қолығыр, полицейске бұғынан оны туғы бағырын әді қолығыр, тоқ бағана, оны тұн бәйбет республика өт ұлақ-тоқтырғыр бағана көрдігіме. Қарыстаның дейді көрдік оныптан. Оның түгендері көрбіт болуақ қытына, қаян тұп-тұтына білдірін. Тәнек, қас қыры тұққа административный нарушения болуын, преступления болуын, әппетінсті атықсы ғынығы қынады. Оның преступления дұу, административный правонарушения дұу, оңырбат тұғығар. Бәйбіт арғы химек бітінады, оның Сөйіп мақтал, дәрі күнді көрәтшілер бет, ол күрдік бияқа бүгін подкаст бері бітігер ағастық ден. Из жылы министерстіветін үчіпскөйдер үлілерін терейер, оның сөкөне састарын сетерлік оғылыр
Джиларен Салатен инспекторе, полиция старший лейтенант Василий Демьянов Кален Илджитана, кенера Махтанаут Балайга. Вот он лежит в сети Ляхулдон, Бульонуру отчитут на него. Чон Юнен Ханатнан, Круг, Гарадек Тахтик, общественный, Олохко, Шуйдик, Кахтахтик, Кахтамистин, Баласанаутен, это ведь. Костюх Кадерия.